SK, you blocked me on WhatsApp. I don't understand. You asked me out and I told you to give me some time to think about it. Then I write you on WhatsApp. I found out that you blocked me. So you're not even serious before you came to ask me out. I don't like that kind of joke. Oh. Please, don't do it again. It's not nice. You Philo, see the kind talk wey you dey talk. Na WhatsApp I dey stay. I no get house. I no get where I dey stay. At the age wey you dey now so, you no know your left and right. You no know when boy is serious. So I go tear my head first, write seriousness before you go know say I serious. Abi you feel say I be small pikin? Because I wear white polo dey follow you dey talk that, you feel say I be young person like that? I'm going to 40 years. I don already strategize the way I wan live my life. I gist you, you say you go think about am. Hey, before you go come, me myself, I don move ahead. Abi I no get other things wey I dey do before? I go leave wetin I dey do, dey wait till you come back with your answer. But if na play, stop am. Beg you. All those kind mood, I beg.